Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong nga adlaw Martes, pitsa 11 na bulan sang Mayo tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Comelec Bago, temporaryo ginpasira para sa disinfeksyon. City Administrator ang nagpasiguro closely monitored ang COVID-19 nga kaso matapos gintag sang Okta Research nga area of concern ang Bacolod. Mag-amay pilason matapos mabiktima sang pagpangluthang sa siyudad sang Escalante. Balita nasyonal, isyu naton, karon nga aga. Nagpanumdom ang Comelec sa publiko nga magparehistro na. Ilabi pa, 4 bulan na lang antes ang deadline. Target sang komisyon nga makarecord 7 milyones ka mga bag-o nga rehistradong botante, apang 2.8 milyones pa lang ang kadamuon sa nagparehistro umpisa Abril 30. Sa Setyembre 30, amo na ang deadline para sa voters registration. Suno kay Comelec spokesperson James Jimenez, hindi na palawigon ang voters registration period bisan suspendido ini sa mga lugar nga napaidalom sa istrikto nga community quarantine status. Nagahimo naman sang tikang ang Comelec para pasangkaron ang kahigayunan sang publiko para makaparehistro, samtang ginasunod ang mga health protocol batok sa COVID-19. Kalakip dire, pre-online registration para madasig ang proseso pagpadulong sang aplikante sa opisina sang Comelec. Masako subong ang Comelec, plano dire, plano dito. May plano palawigon ang inuras sang eleksyon. Kundi 8 ka oras, himuon 12. O kon
himuon sobra pa. Kag mahimo 2 ka adlaw nga piniliay. Ginatun-an ini kundi indire ang mas pabor kag hindi delikado. Porti ni may pandemya mo, hindi man pwede nga magginutok. Kung sa bagay, ang eleksyon niya, hindi mo mapunggan. Hindi gani mapunggan ang registration, eleksyon pa. Porte kainit siyang eleksyon. Gainit mo lang ini sa mga lugar nga porteng kompetisyon. Katulad sang syudad sa Bacolod. Porte ya. Kagahon pa galinya na mo. Kalabalaba sang linya, maparehistro. Sa una, wala gini. Gaugtas ang Comelec. Panawagan, parehistro na. Kaya dali na lang ang deadline. Subong ya, Comelec ang gapamiripe, gasulubra ang nagaparehistro. Porte ini. Dire mo lang ini, sa syudad sa Bacolod, porte gid. Sos gaginutok ang nagaparehistro. Ang buot silingon, porte kainit kag ini nga eleksyon sa Bacolod, balantayan. Amo ni ang tungdan sang tanan sa bilog nga probinsya. Amo ini ang Bacolod ang mangin sentro sang igtalupangod sa bilog nga probinsya. Porte ini mo, din kakita na yang pulihan ang alkalde sa Bacolod sang tanan nga opisyal sa probinsya. Isa kontra sa tanan. Grabe, no? First time ini sa kasaysayan sang Bacolod. Masyado kainit ang eleksyon. Mainit kag masadya. Masandukot nga eleksyon. Kung mapapili, ang duwa nga mag-engkwentruhan ay pananglitan, kag daw madayon gid ang engkwentro ni Mayor Bing Leonardia kag Albe Benitez, amo ini ang bantayan sang bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Isa sang pinakainit, isa ini sang makahalawat-hawat nga eleksyon nga magalunta dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, sa bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Salamat sa Diyos, maulo-ulano na, natulutupan kita sa ulan, nabasa ang kadutaan, ang aton sini mga pananom, ang mga pagkaon sang kasapatan, ginhanaw ya makadali, ang porte sa pagkainit ka panahon, amakbo ang heat index sa dakupan, galambot 51 degrees Celsius, sos porte, damasunog ka na siya, porte, gapalanupsop ang init. Pila kaadlaw na ang pagtupa sa ulan. Salamat sa Diyos, bisan paano, ginbasa niya ang kadutaan. Diri kita, sa aton patrol, sa sining nga mga tinion, nagalagulad na ang aton patrol, nagamonitor na, anano na ang mga balita sa sulod sang 24 oras. Kamusta mga presyo sa merkado? Kamusta ang aton mga driver? Kamusta ang mga remedyo general sa sini nga mga tinion? Kamusta na ang aton mga utod? Perting sorbe, no? Gutom dire, gutom dito, ginakulang pagkaon. Pasalamatan nila ang community pantry nga padayon bisan paano nagahatag bulig sa aton ginagutom kag ginakulang nga mga kauturan. Aber, pasiplatan ta na ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Ariglado Balita sa patrol. Basta magsinyas gani, pakot ko na ang nagaman sa patrol. Guwapa et dalaga. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Happy Tuesday sa aton sining mga ka-aksyon. Kamusta Action Fred? Ang aton sinikagahon matulutog na, although nga wala naman nag-ulan, pero kagapon yung Action Fred, korteng buo sang ulan. Pero amo ginatawag nga isolated rain showers permi sa aton nga weather forecast nga ginapadalaman sa aton sang probinsya Action Fred nga Weather Bureau. Pero okay man, kay kung hapon daan usually grabing init, kung mag-ulan, mabasa-basang dalan, medyo mabulong-bulong ang paang, kag mabunyaga ng aton sining mga katanuman, kay para hindi na magastos ang tubig. Kaya wala ka man gani isang ibunyag mo, kaya wala man tubig. Wala man tubod mo.
Di okay na nga nagaulan-ulan, Action Fred, hindi ka pa kapuyon sa pagpamunyag, dira. Hindi mo paliwat madumduman nga wala nagatubod ang tubig. Halin sa din yan, Prime water. Perfect. Do kasosyal no prime water. Pero do prime lang, Kagmasiwa. do primero lang, galiti primero lang to. Primero lang ito tinikil, Primero lang to tubod-tubod. Tido ligat pa na nga kay Uhanay na sa mga kung ano-ano nila nga mga katubuhan, Action Fred. Ti way gyapon niya, ti ambot kun din patugin pong order guro mga tubo to patuguro sa nasyon. Pero ti ila mo na. Galing kay ti kluloy lang kita nga mga konsumidor nga bayad kita sang insakto. Pero ang serbisyo hindi insakto. Do ka kanami nagid pang-itik. Pang-itik lang. Kaya sila, kapid na sila sang siniko. Ate, oo, gid. Kay, patay party, yung manay. Padoga party, Action Fred, kay patay sigang, imo suga, no? Di, Arab lang, abi mo do low power, how? Gilaya ka nag-burn out, yung sa kadali, tapos intuon ka lang bala. Hingagaw, ang gabo, tanan mo nga appliances, mayos, may hingagaw, tanan. Kaya ti, pag kuhan mo, anak ka pa lang nga magabot sang saksak dira sang ref mo dira gabi, kag dispenser, kag TV. Ay, nagbalik naman yung luwat ko. Hindi, ni magdakong kurente mo, kurogon ka po. Kurogon nga kay na kurente. Kasang alang-alang sang paggabot sang imo sini nga mga appliances. Pero anyways, Direction Fred sa palibot sa syudad sang Bacolod, 11 minutos walang nakaligad matapos ang aton nga curfew. Pero gani Action Fred wala na gid man mayo gina-implement ang ang curfew na notice naton na pagka alas 11 mayara man times nga timigaw duty tagabi Action Fred may mga times nga nagapuli kita sobra pa sa alas 11 wala damo man gyapon sang mga nagalakat sa dalanon may mga nagatipon-tipon, may mga naghihingagaw pa uli, pero wala na subong, hindi na subong well implemented yet ang aton sining curfew Action Fred kay pagka alas 4 before pa alas 4 sa aton ibaluan sige nagalibot man kita earlier than alas 4 pag kita Action Fred ti damo sa gihapon sa mga ginawa ti we don't know kung strictly implemented tani kiti ang aton sininga kapulisan na Action Fred medyo kulang naman subong bangod man may mga apektado sang COVID-19 ti amak mo tag duwa ka semana dan Action Fred nga pa-wise ina iya kaya hindi na pwede nga bisan sa una may mild symptom siya tapos pagka after sa kasemana nag-ayon na siya hindi man na pwede nga i-diretso sa dayon sa duty kaya ti patapuson gid ang 14 days quarantine ti nga kung na-notice mo Action Fred subong ginagmay ang ukon jutay ang operasyon sa aton sininga kapulisan pero tingob naman bawi naman kay tigdamo pero ti daga jutay Action Fred kay ti ula labot nga syempre sa ilahanay may mga nagpositibo kulang ila personnel medyo kaladlukan man Action Fred no nga ang madakpan mo bala usually basi COVID positive o kung anong sitwasyon Action Fred o kung ano dira madala niya kahilitan para sa mga police personnel kay sa iban pa nga mga persons deprived of liberty dito pa sa sulod sa prisuhan ti kabudlay na gid subong sang proseso kay ti pagkadakop sa imo i-isolate pa danay nga amo gid ang SOP subong antes ka i-intraman dito sa mga iban nga preso ti subong Action Fred yan iniskan ang commitment sa BJMP kuan Action Fred mo medyo mabudlay ang proseso kag scheduled sa una kada silo kag may commitment order na silo dayon subong ya per batch na Action Fred kag antes ka pa ibutang sa imo jail of origin didto ka tanay ay sa BJMP handumanan kay isolate ka para masigurado nga wala ikaw dala sang virus kay kabudlay na nga mag-umpisa naman Action Fred ang naga-positibo dito sa sulod kaya do kumbaga damay-damay ng lahat sinaiya kaya wala man sila kadtuan ng iban wala man sila hulagan dito Action Fred kaya nagaginotok sila sa sulod sang mga rehas pero amula na ginapangayo man sa aton sining mga BJMP personnel nga dapat nga
ano gid nang mangin binantayan gid sila ka stricto gid nga ipatuman kay ti asa subungan ikaw na notice kini baluan sang tanan wala sa gihapon sang jail visitation kay hindi man pwede. Okay. Pero kadamo Aksyon Fred sa mga paraligban bangod man COVID-19 balang nga ginatawag. Ti naglabay kita Aksyon Fred bago lang naman sa may Corazon Locsin wala gid ka emptyhan Aksyon Fred. Wala gid nagakadula ang tao dire piyak Aksyon Fred ang iba nagalinya na sa outpatient department sang Corazon Locsin sa piyak naman nga side sa Tabok ara naman nagaplastar karton ang mga pamilya Aksyon Fred ako mga watchers sang mga pasyente dito man sa sulod sang hospital kay ti mi ara Aksyon Fred di ko magpapanaog to dan ligad sang memo si Dr. Ilon nga kung able man lang ang pasyente bala hindi na kinahanglan sang may bantay kay para mabuhin-buhinan ang tao sa sulod hindi maging crowded iwas COVID-19 naman Aksyon Fred kag Aksyon Edwin. Aksyon Fred Kamusta man na maayo man ang panahon? Wala man ginaulanan ng pila naton ka mga utod? Amo na Aksyon Fred, subong pasalamat na kita wala. I don't know kung kamusta ang sitwasyon diri nila kagapon sang hapon. Kaya tinigulan-ulan kagapon sang hapon Aksyon Amo Fred. gani. Pero gagulugalom subong? Do so far Aksyon Fred wala naman. Okay. Do usually kung pila na ni kaadlaw, duduwa na kaadlaw Aksyon Fred kada notice mo. Kada hapon nagaulan-ulan. Kadaligid man lang siya pero medyo brubaskog Aksyon Fred dito, especially dito sa southern part. May mga kilala to Aksyon Fred nga nagpalayag man nga grabe kadamo lang ulan dito kung nagabiyahe ka zero visibility. Di wala makita sa mga bagyong na record Aksyon Fred pero amo ni siya ang ang dala naman sang climate change. Kumbaga aton ni Yapon sang sala pumuluyo ng Yapon bangod man sa mga ginahimo naton sa aton sinidunang manggad especially yung pagpangutod sang kahoy pagpabaya sa aton sini mga basura do may ganti gid Aksyon Fred ang Mother Nature kabay pa hindi ina maglala kaga antes aabot amo ng mga tinion ma-realize naton tanan sa mga tao abe nga dapat halungan tagid ang aton sini nga doon ang mangga aton sini nga ecosystem para hindi man kita mag-suffer kay kung mga fortuitous event na gani magluntan mga sunog, mga baha Aksyon Fred kay mga hindi bala kontrolado nga mga insidente dira kita baldahon kag Aksyon Fred naglabay naman kita dire sa bahin sang Lacson area katawhay sang dalan wala gid gani wala gid gani kakita no sa mga pasahero nga salakyan nga nagabiyahe sa sining oras basi ato pa sigrayan kag puro pangapi pa antes naman full swing sang ila sini nga pagbiyahe pero ang iban nga rota may ara na baka-baka Aksyon Fred no para malagas ang ila boundary kag hindi nakatama naman kagabi karon naman sa gabi kag makabawi-bawi sila Aksyon Fred pero sa mga nagapamangkot Aksyon Fred gani no sa may kwan bala sa bahin sang Cadiz gali nagpagawa actually probinsya sang occupancy data sang St. Andrews Park bala nga healing center nga located sa barangay Tinampaan Syudad sang Cadiz kay may ara na sang 98 ka units available 39 ang occupied Aksyon Fred ang units reserved naman para sa mga COVID-19 patients bali 7 para sa mga asymptomatic 6 ang kinahanglan i-repair bali mga 150 ni sila Aksyon Fred tanan 150 units ang sa Cadiz 98 ang available liga di Aksyon Fred overwhelmed ginituman kapuno kung si Doc Zifar Gerhardt kay Elian pa nagalalapaw sa ila siniyang capacity that's why nga last time nag-request sila sa moratorium o galing wala ginaprubahan sa regional IATF given nga do ka budlay Aksyon Fred kiti paprubahan pa sa national IATF instead sang sang moratorium gin-suggest Aksyon Fred sa Regional Interagency Task Force nga na lang granular lockdown na lang ang ipatigayon kung kinanglanon gid man kay para pamilya lang daabis ang nagpositive or close
kaingod nga balay o kung close contact lang Aksyon Fred ang ila sini nga maapektuhan. Kaya ti syempre Aksyon Fred wala mo man yun na pangamuyo Aksyon Fred nga kung may magpositibo sa inyo, ti syempre dalay tanan hindi man pwede nga nagpositive dang isa sa membro sa imong pamilya, hindi kaya mag-home quarantine. Kaya apektado naman ang imong sini nga trabaho, apektado naman ang pang-adlaw-adlaw mo nga panggawi Aksyon Fred no. Ti sige lang kahit wala kita kabalo kung saan o ni matapos. Basta ang COVID-19 Aksyon Fred, padayan mo ng serbisyo sa aton sining otoridad, sa aton sining kapulisan, kiban pang law enforcement unit. Kaya speaking of kapulisan gani, kabalo ka naman Aksyon Fred, nga may ginto panaog nga mandate si bago nga Chief PNP nga si Eliazar Aksyon Fred, nga ti mga hapag sila yasang face mask sa sinuman ang madakpan nga wala nagasuksok sini nga isa sa ginpasunod sa DOH man Aksyon Fred kagabi gani sa interview kay Lieutenant Abigail Donasco. Syempre sa first offense ng Aksyon Fred tagaan ka sang face mask, pero hindi mo naman pag-abusaron nga taga-kita usang pulis kwaon mo ang imo siniya face mask para tagaan ka. Kaya ti remember may ara na sila Aksyon Fred listahan after sina mabalik sila sa ilang estasyon, i-encode na ang imo sini pangalan sa ila system para mabalaan naman kung nagasugid ika akon ang next mga dakop. Second offense nati pabayron ka na ya sa mga nagakaigo nga penalidad. Pero depende kung Aksyon Fred sa LGU kung pila ang worth sang penalty nga ila sini ipapanaog. So ti pasalamatan nga pagbag-o man sa tanaw sang kapulisan Aksyon Fred nga ti basta kapulisan ang munang iban maglabay la sige nang suksok mo da face mask kiti papanaugan ko sa penalidad babayaran ko mo 200-300 pesos diri sa syudad sa Bacolod. Pero ti sa siniya first offense pa lang man tagaan ka dahil sang face mask wala man nakapalayag Aksyon Fred. Sige. Para naman Aksyon Fred sa aton sining mga ka-aksyon para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-detox 500 sa kada adlaw. Kaya ang detox 500 ang mga detoxifying compounds nga negatina sa aton dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra ni sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer para sa health. Observation report sa Linsa Patrol Action Idinaboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Madmad ron. Adlaw na, abierto na mga merkado. Anano ang pamahaw nga ara sa pinsar ninyo subong. Namit ipamahaw ni sinugbabla. Daw ga pulupangita ang ginawa ko. Inang lagaw bala. Inang 3 isa ka kilo, 3 bilog. Gusto-gustuhan nila sa isugba. Pagkatapos, may talong ka bala. Bakal talong sugbahon mo. Pagkatapos, panitan. Tuktukan mo sa pino, ahos, buwas bombay, patis, sinamak, kalamunding. Fortes pagganamit, no? Namun ang pamahaw mo karong aga. Ang sinugba mo nga lagaw bala, labas-labas gid. Gahining-hining gid ang yasining himbis. Pagkatapos mabakit mo, aso-aso pa siya. May silmakan kay sausaw mo siya. Bago gid bakit kanon mo. Di gani may kalukalo ka. So, sporte sa pagkanamit. Amo nang ginapulo pagita sa ginawa ko karong aga. Nami, no? Hindi gani lukos na lang lagba nga lukos. Butangan mo pa itansya niya kag isugbaman. Batyag kakahang sos sa pagkanamit. Sige na. Pamahaw na kamuda. Ano pang ginahulat nyo? Kung wala pa sang sudan, pamerkado na temprano. Agod temprano pa, makapamahaw. Nami kaya, na mga alas 6:30, alas 7, bla. Tapos programa, mahaw ka dayon. So sa kanami to. Daw, inabangga paninghamot sa sugba mo ng gusto-gustuhan gid. Hindi mo lang pagsunugon gid nga ng batok bala. Nami da mulo malasado siya.
Pagkatapos, inang doga ang iabla doga basa-basa ang unod niya nga isawsaw mo sa sinamakan sos puertes pagganamit. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25 na roll call kita karon nga kagahon dugsing kita si Diloterio Acosta Gare sang Lamisa Dam dira sa Manila sa Quezon City. Good morning kay Milili Oligo, kay Aida Alunan, kay Rochelle Evangelista, kay Mario Bacauco Irad, sang La Carlota, good morning. Kay Tisay Kabansagan, live sa Bacolod, naga-monitor. Kay Rogen Basa, ba dira sa Channel Pier sa India. Rogen, good morning. Kamusta ding India sumong? Si Vanessa Mayo, good afternoon ko na. After duty, naga-drive siya pa uli. Halong Vanessa. Kay Ibon Bosher sang Germany, good morning. Kay Mark Ciencia Galio, si Alex Muntisa, suki na ni. Si Nulinda Auditor Lapos Aguirre, si Melvin Piñapel, si Victor Tugap Araman, dira kay Grina Espanyula Tandoy, sang Central Maaw, good morning. Kay Mox Espanyula, sang Isabela, kay Maria Anali Algara, kay Angela Liarte gayon dato, good morning man. Si Kili Jilin gatamyaw sa tanan nga miyembro sang AFC. Dira kuno sa iya pamilya sa Barangay Pandanon, kay Mr. Boboy Villasor, morning magano kay Aksyon Edin. Salamat gid sa 50 ka stars nga ginpadala. Kay Evelyn Pamusino sang Lower Bicutan, Taguig City, good morning man. May lang nga pag-monitor, subong man kay Ronnie Gordon, Simon Lisay, Arimano, morning ko na, ga-monitor lang sa Hinigaran. Sige. Siling ni Ronnie Gordon ba, gutomang ko ba? Sige lang pamahaw na katos merkado ka magbakala. Rosalina Arellano Espadero, good morning. Sige, morning sa inyo. Monitor lang, pulo pamahaw, it kapi-kapi, enjoy kita sa first portion sa aton programa. Namin ni kay ga-enjoy kita, pulo pamahaw kita, tulo tamyaw kita, panakot sa tion sang kaagahon. Hindi ba? Si Imbong Jucampo sa Maaw, haraman siya, nagaupod sa aton. Si Tungburan Tuario, good morning live sa Bill Arte Condominium. Sakto ni? Sige. Dali lang, diri kita na yo sa libre nga medical check-up, libre nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29. Mabalik kami pagkatapos ni. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Kamusta ang tikang sang panahon? Intertropical Convergence Zone ang nag-aapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang Intertropical Convergence Zone. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan, pakadto na amina na sidlangan, ang mabatyagan sa bilog nga Visayas, kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Pertino, bisan paano pasalamat kita nga natupan kita sang ulan. Nabasa ang duta, nag-enjoy man ang mga tanom kag mga kagkahuyan. Bisan paano bla?
nga magtubo ang mga hilamon, berde ang pananaw sang kasapatan, parang aton sini, mga karabaw, kanding, it iban pa, mabuhi-buhi man. Kay porte mo, kung porte sa pagkainit, hindi ka man kaagwanta. Di subong, bugayan kita sa ulan, pasalamatan naton ang ato dito sa ibabaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Kay Ronald Dingoy Florentino, good morning. Kay Neil Brian Baloes, Arasya. Dira kay Angela Gayondato Castillo, good morning. Dira sa may Bangga Tutong, Barangay Pilisa. Si Martin Aliling, nagaupod man sa aton. Kay Junior Pilahio, ga-monitor siya kuno. Thank you, Gid. Kay Manjo Arniho, good morning, man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid kagkagahon. Kay Judge Snap Yamanti, gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos ng LTO, kamusta? Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibuga, galadlad ka na na, sang pamahaw mo. Kay Roy Barino, kay Pari Remias Arroyo, gapangapin na ni. Dira kay Pari Erning Hurilla, gabugtaw na ni siya. Kay Marvin C., kay Johnny Dalgo sa Manapla. Si paring Istoy Querido, bango na, kag magjaging-jaging. Good morning sa Agustin family dira sa Kawayan. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Balangon-bangon, bulubugtaw-bugtaw, hindi na magpaburoy-buroy ang ulubrahon nagahulat. Mas temprano, manami nga nagabugtaw bangon, pagkatapos pangamuyo, trabaho. Tanan-tanan nga makita nga trabaho sa sulod sang puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Relax ka dali, kapi-kapi ka dali. Balikan ko kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Sa pangayo, blas ang impormasyon kung may bagyo, wala bagyo. No? Siling sa pag-asa, medyo safe kita. 3, 4, 5 kaadlaw nga wala sang bagyo. Tig-ulula na giman ang bulan sa Mayo. No? Nga ulan na giman. Pasalamat kita bisan paano, nagatupa ang ulan. Nagahanaw ini siya, nagkakakas ini siya sang puwerte sa pagkapaang sa panahon. Di kakita nga taga 51 degrees Celsius sa dagupan. Sus Maria Jose, taas pa sa hilanat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Kay Nimpa Ibanez sang Tangob, good morning. Kay Yunila Tarusan sang Purok 20 Barangay Alangilan. Kay Jose Mungkal Torilla, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Manami ang pila ka mga pagsulundan sang aton sini katapo sang kapulisan. Bisan paano nagabulubaylo ang hipis sang kapulisan. Si Elizar ang nagbulos tag-anom kabulan nang no. Mayo man kay ginapabulos ka bala. Pagkatapos nga mag-retiro ka na, pabuslon ikaw, ibutang ka sa mataas nga palang ngakuan, yadi pa man. No? Dako ang madugang sa pensyon mo. Dagko ay mga opisyal, mga general, sa kapulisan, perte kadagko ya sang ila pensyon. Tiyan mo ina nga ginabutang sila sa mataas nga palang ngakuan, taga-anom kabulan lang, pagkatapos busla naman. Ang tanan-tanan nga manog retiro, ginapagi man. Basta mayo ang performance, ginapaagi man
hipis ang kapulisan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Of course, pinaka-importante nga medyo malapit ka man sa presidente. Kay kung malapit ka sa presidente, ang iban ganit medyo natapakan man ang pila ka mga senior pagid sa nagliligad nga mga tinuig. Depende na sa imo performance. Kay kung kaysa bisan hindi ka kilala, pero kung ang performance mo ga palang lapaw man, mahuya man na sila nga hindi ikaw pagbutang sa palangakuan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Si Jubal Trinidado nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Ang mga balita kag mga impormasyon tugyan ta na karon sa pagbalik naton kay may ara pa kita obligasyon. So may panahon pa kita nga magpulupahuay kay mabalik ako pagkatapos ng pilaman akon ka mga obligasyon. Si Art Tandoyo, muni nga, mati lang kami sa Sinda Panggulayan. Sige, sige. Okay? Standby Relax ka muna, kay ma-relax man ko kadali. Balikay kita pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na italangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Oh, balik, madmad na. Balik kita sa aton sinipagpangalagad. Sobra lang isa katuigo. Eleksyon na, gamat-amat na ginawa ang mga ngalan. Siling sa pila ka mga political analyst kinahanglan ang sinuman nga luyag magpapili presidente pariser na. Pakilala na, subong pa lang. Agod hindi na subol ang panahon. Di kadamo, sang ginalantaw naton nga posible maga-ingkwentuhan ay. Purti kasadya ni, damo ning madlagan presidente. Si Senador Richard Gordon kapabati-bati na, nga daw angaya na siya magpresidente. Si Sara Duterte, ga bandira ang ngalan niya, Ran Sararan, may ara man si Manny Pacquiao, daw maarangkada man sa tuig 2022. Ngalan ni Bungo adlaw-adlaw aras newspaper, si Ping Lacson kagiban pa, porte kadamo sang mga ngalan nga posible amo ini sila ang magapapili presidente sa tuig 2022. Pariser na, now na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Kay Warren Ortiz, good morning. Kay Louie Aldas Sr., kay Luila Siason, kay Princess Clo Bidlan sang Maaw, si Warlito Nisyari na, si Ami Agostinis Baron, si Utay Benedicto sang Victorina Heights, Mansilingan. Good morning kay Tuto Canoy sang Barangay San Jose. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man. Kay Teresa Luxin sa Salwa Quiet, good morning Teresa. May lang nga pag-monitor. Ariglado, mabalik ako pagkatapos ini.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga? Pasimbanwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na ikaw na ang
napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Eksakto gini. Kape-kape Dr. Alfred's Green Coffee.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:15 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitulyo o kon balita Comelec bago, temporaryo, nga ginpasira ang Comelec bangod sa disinfeksyon. Balita Comelec sa probinsya upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Temporaryo nga ginpauntat ang transaksyon kon anuman nga operasyon sang Commission on Election kon Comelec sunod sang Bago Negros Occidental bangod ang premises sadi ang gin paidalom sa ginatuwag nga disinfection until further notice o kon wala pa may baluan kon tubtob san-o magasira temporaryo ang among talatapan. Nabaluan nga ang sunod sang Bago ang isa man sa may madabo nga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Sa record sa nga Provincial Incident Management Team, napitsahan kahapon Mayo 10 ang sunod sang Bago ara sa ika-3 sa may pinakadamo nga aktibo nga kaso nga nagdangat sa 177. Sa gihapon, nagapanguna ang San Carlos 275, ginasundan sang Silay 178, kag La Carlota 175. Ang ibang sari nga mga lugar nga may triple digits nga COVID-19 active cases amo ang Sipalay 157, Kabankaran 152, Talisay 132, ang Victoria 123, kag Himamaylan nga may 108. Ang Kabugusan Negros Occidental may aktibo nga kaso nga 2,367 as of kahapon. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay Eddie Laos na. Kagay na Isabel, good morning. Kay Rosan Leonardo, nila sa may barangay Buhangin, Isabela, good morning. Kay Sherlyn Di Guzman sa Barangay Estepania. Kay Mark Eugene Mosquera Sarabia, good morning. Kay Rimar Hicano Haliasgo sang Sitio Lupa, La Castillana. Kay Melchorita Ferrer, good morning man. Kay Dodge Dalida. Kay Huma Lomina. Si Arman Regalado Araman nagamonitor sa Montara, Isabela. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drink? Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon. Radio Philippine Standard Time, las 5:21. This time check is brought to you by mga kauturan kon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 226. Una nga bula, 2 kag 26. Second draw, 26-29. Ikadua nga bula resulta, 26 kag 29. Third draw, 31-35. Ikatatlo nga bula, resulta, 31 kag 35. Rekta kita. Yari na ang Luto Result. Resulta sang Luto 645 kita. Dako ng jackpot to. 134,305,085. Resulta in any order, 13, 39, 23, 41, 32, 34. Resulta sang 645, 13, 39, 23, 41, 32, kag 34. Saylo kita, 655, jackpot, 29,700,000. Resulta in any order, 10, 15, 5, 9, 47, 52. Resulta sang 655, 10, 15, 5, 9, 47, kag 52. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, kay Kent Juanisa. Kay Kent Bulacca Juanisa sa Barangay Handumanan, good morning. Kay Amor Malayang da, sa Bangga Mayor ni, Hagimit,
La Carlota. Good morning lang. May lang nga pag-upod sa ato na. Bisan paano, tagsa kaga. Kay Antonio Flores ga monitor dira sa Libertad ga biyahe sang i-taxi. Antonio, halo nga sa pagbiyahe sang taxi. Kay Matoy Maranyon, good morning man. Dira kay Lorski Didolo. O sige, from ano ni? Pujaira? Bao. Sige, Pujaira, puwerte ba? Good morning dira sa inyo. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Bakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsang anong nakahintangan Responsable at ang balita Pagdayon na ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31. This time check is Ninglanda, kay Cathy Beer, kay Milagros Morales ang Maaw, nagaupod sa aton karong aga, kay Jerome Lipana, kay Mikaela Gilaran, watching live, dira sa Jeddah. Sige. Kay Arnold Bidayo, Barangay 3 La Carlota, good morning man. Kay Michelle Sayo Gimeroy. Diri kita, balita na to no, sa City Hall, City Administrator ang nagpasiguro nga closely monitored ang COVID-19 cases matapos gintag sa Octa Research nga area of concern ang Bacolod. Detalye upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayag Action Fred, gintag sang Octa Research Group ang Bacolod City bilang isa sa 3 ka mga areas of concern sa pungsod na Pilipinas kung COVID-19 situation ang paghahambalan. Magluwas sa Bacolod City, ginakabigman sa Octa Research Group nga area of concern ang Cagayan de Oro kag Puerto Princesa. Bilang sabat, ginpahag din Bacolod City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga kitaon ang pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad. Bangod gikan Action Fred sa manubo nga kaso sadto. Pero nagpasiguro diri ang City Administrator nga closely monitored ang mga COVID-19 cases sa Bacolod kag gina-analyze sang EOC kung diin nagakatabo ang transmission kag history sa mga kaso. Pero suno kay ang Action Fred sa tinalikdan nga 3 kadlaw, padayon nga naganubo ang COVID-19 cases kag nagalaom nga magapadayon ini. Para sa City Administrator, madamo sa gihapon sa mga pasaway, ilabi na sa mga kabarangayan nga wala nagatuman na Action Fred sang minimum health protocol. Area of concern ang Bacolod simply because halin sa nubo nga cases, grabe ang pagsaka, gulpi nagsaka. So do ka makita kitaon gid baladayon nga ka-remarkable sang increase. And of course kita diriya sa Bacolod ang EOC particularly with the instructions of Mayor Bay. We are closely monitoring ang mga cases nga ini gina. Nabatian si Bacolod City Administrator M. Ang hindi gid magkalipat nga maginom sang pinaka-epektibo nga Santon Plus Gold. Sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar, una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito.
magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita
magamay pilason matapos mabiktima sa pagpalutang sa syudad sang Escalante. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred na pilasan ining mag-amay sang inislagin pangluthang dira sa may purok Homelat Barangay Hunob-Hunob syudad sang Escalante tinalikdan nga las 5:30 sang takna sang aga action Fred. Ang mga biktima ginkilala nga Sanday John Mar Sante 39 anyos kag anak sining isa ka minor de edad nagapuyo sa maman nga lugar. Sa pag-imbestigar sa Escalante PNP, ining mga biktima sakay sa ilang motorsiklo, gintuparan action Fred kagin pangluthang. Ang naigo gidiri sa yasin nga sagamon ni si John Mar ang amay. Ang bata medyo na pisik-pisikan lang ang likod na pilas-pilas ginagmay. Pero ni sila action Fred gin pandalagit sa ospital para sa pagbulong. Karon siri padayon pa ang investigasyon sang kapulisan na motibo kag pagkilalaman sa mga suspetsado. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning. Kay Abilia Delfin, kay Noe Erwin Gonzales sang Mao, kay Barayo Gareda, kay Russell Gomez. Ba si De Anton Diaz, Tony Diaz ang Patria Village nagamonitor na. Elizabeth Malaka Gamala sa Malaka Family sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Elizabeth, good morning. Kay Diding Alojamiento, kay Teresita Orita Kahurao, ba si Primo Dan Haliko, sang Minlo Village, Talisay, Pesto, good morning. Kay Christine Minyes Villalobos. Mabalik ako, mga blatter entry, pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, Evergreen Herbal Cup. Dos na pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Edin Aboso. Aksyon Edin. Aksyon na Fred, nakuha ang 100,000 pesos nga balor sa ginasuspetsan Cebu sa isa ka babae sa bypass operation nga ginpatigayan sa City Drug Enforcement Unit sa Prof. Santo Rosario, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod. Ang natanggin kilala kay May Torres, 44 ang edad, kag residente sa nasambit nga lugar. Sunog kay Bacolod PNP CDO Chief Lieutenant Edward Bolivar sa buligban sang mga Intel Action Fred. Matapos nagbaligya sa illegal nga droga sa otoridad si Torres, ini siya ang nadagpan. Nakuha kay Torres, ang pitutanan kadalag ko kag 5 ka elongated plastic sachet sa ginasuspet sa Cebu, bulubanta 11 o kung 15 gramos. Sa karon si Torres ang priso karon sa custodial facility sa police station number 3. Sa sining nga panahon, importante man ang ikayang lawas. Balik-balik sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita o sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Time, la size. This time check. Baterna kay Jilit Navarro Gallardo, si Wilma Inocencio Cabarles, Robert Ruma, si Raquel Di Malaga upod sa Tonua, si Warlito Malayang Jr., kag si Banoy Bahande. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!